Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi basata li'ibadihi mawa'ida ihsanihi wa in'amih. Nashkuruhu ala jazili ifdalihi wa imdadih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu fi mulkih. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafa ibadihi wa zuhadih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ibu nyai, para asatidz, asatidzah, tokoh masyarakat, para seppo, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon para ajunan sadhâjâ, khusussèpon pengasuh Pondhuk Pesantren Al-Mahfudhiyah, Kiai Abdul Qawi, sareng sadhâjâ majelis keluargaèpon, para bhâlâ, para tatangghâ, para hadir, para hadirah, mustami'in, mustami'at sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sokkor, alhamdulillah, kita kaparèngan nè'mat sè cè' rajâna dhâri Allah, sè aropa'aghi nè'mat afiyah. Nè'mat afiyah ka'dinto ta' sakabbhina orèng bisa ngaollè. Ghun coma orèng-orèng pèlèyan sè èparèngè anugerah sè èkasokanè sareng Allah sè bisa ngaollè nè'mat afiyah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ 10 nè'mat afiyah, sè lèma' èparèngaghi è dhunnya, sè lèma' ghu'-agghu' èparèngaghi neng akhèrat, saamponna dina kiyamat. Malar moghâ kita ka'dinto ngaollèya nè'mat sè 10 ka'dinto. Bânnè ghun coma sè èparèngaghi è dhunnya, tapè ghu'-agghu' jhughân ngaollè nè'mat afiyah sè èjhânjhiyaghi Allah, èparèngaghina neng akhèrat. Amin, amin, Allahumma amin. Nè'mat afiyah sè èparèngaghi neng dhunnya ka'dinto bâdâ lèma'. Catet, yu, tako' kalowar neng ujian sertifikasi. Sè lèma' ponapa'an? Nomer sèttong, nè'mat sè aropa'aghi kamampowan bân kakencengngan kaangghuy nambâi èlmo. Ka'dinto nè'mat sè partama. Nè'mat afiyah sè dâ'-adâ'. Nalèkana kita kenceng kaangghuy ngajhi, nalèkana kita kenceng kaangghuy atanya, nambâi èlmo, nambâi pengetahuan, pengetahuan ponapa'a bhâi, terutama pengetahuan sè bisa nyemma'aghi dâ' ka Allah, ka'dinto nyamana nè'mat afiyah. Hadirra panjhennengngan dâ' tempat ka'dinto sè insyaallah dhâddhi tempat sè barokah. Alomampana panjhennengngan ka'dinto kaangghuy hadir bânnè ghun coma sholawatan bisaos, tapè jhughân kaangghuy nambâi èlmo, ka'dinto aropa'aghi nè'mat afiyah sè ta' sakabbhina orèng bisa ngaollè. Sè nomer duwâ', nè'mat afiyah sè èparèngaghi è dhunnya. Ka'dinto nè'mat afiyah sè aropa'aghi kencengnga kita kaangghuy ibâdâ. Kencengnga kita kaangghuy maos sholawat. Bânnè ghun coma nalèkana bâdâ kagiyadan rutinan bisaos, tapè neng po'-compo' abâ' ètèmbhâng neng-enneng. Ètèmbhâng nèko TikTok, ètèmbhâng nèko Facebook, ètèmbhâng nèko YouTube sè tadâ' ghunana, Abâ' asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, abâ' adzikir enga' dâ' ka Allah, ka'dinto aropa'aghi nè'mat afiyah sè nomer duwâ', sè ta' sakabbhiyânna orèng ka'dinto bisa kaangghuy ajhâlânè. Dhâddhi, nè'mat sè nomer duwâ', nè'mat ibadah. Saè sè aropa'aghi ibadah arèyan, sè aropa'aghi kakencengngan kita alaksana'aghi sholat lèma' bâkto. Otabâ nè'mat sè wâjibhâ bân mènggu kaangghuy orèng lakè' sè aropa'aghi kawâjibhân sholat Jum'at. Nè'mat ibadah taonan sè èlaksana'aghi sataon sakalèyan sè aropa'aghi powasa Ramadan sareng zakat fitrah. Nè'mat ibadah sè coma èwâjibhâghi sakalèyan saomorra sè aropa'aghi ibadah haji, umroh, otabâ kurban. Dhâddhi, nalèkana kita èparèngè kenceng asholat, èparèngè kenceng apowasa, èparèngè kamampowan kaangghuy ahajji otabâ umroh, malar moghâ èparèngè tekka hajhât sadhâjâna kaangghuy acabis dâ' dâlemma Allah bân astana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam è dâlem ibadah umroh otabâ ibadah haji. Amin, amin, Allahumma amin. Èparèngè kenceng kaangghuy akurban. Dhâddhi, kawâjibhân ka'dinto bâdâ kawâjibhân arèyan, sholat lèma' bâkto, kawâjibhân sè samènggu sakalèyan kaangghuy orèng lakè', sholat Jum'at, kawâjibhân sataon sakalèyan powasa Ramadan sareng zakat fitrah, kawâjibhân sakalèyan saomorra haji, umroh sareng kurban. Ka'dinto nè'mat ibadah, nalèkana kita èparèngè kenceng bân èparèngè kamampowan sarta kasempadhân, ka'dinto aropa'aghi nè'mat afiyah sè ta' sakabbhiyânna orèng bisa alaksana'aghi. Ibadah ka'dinto bâdâ sè ètantowaghi, bâdâ sè ta' ètantowaghi. Bilâ ibadah ka'dinto ètantowaghi, malarat ta' sakabbhiyânna orèng bisa alaksana'aghi. Bâdâ sè ètantowaghi bâktona, ta' ètantowaghi kennengnga sareng Allah. Ponapa? Sholat, powasa, sareng zakat. Bâktona ètantowaghi, tapè tempatta ta' ètantowaghi. Artèna kita alaksana'aghina è ka'dimma'a bisaos, selama ghi' teppa' ka bâktona ka'dinto sah. Sholat duhur ètantowaghi bâktona. Abhâjângnga è ka'emma'a bhâi panjhennengngan parappa'na alandhu' pas temmona adzan, parappa'na nyèram bhâko pas adzan, pas kenceng alaksana'aghi sholat, ngèrèng sè penting ka'dinto kennengnga soccè, memenuhi syarat kaangghuy alaksana'aghi sah. Karna ponapa? Sholat ka'dinto ètantowaghi bâktona, ta' ètantowaghi kennengnga. Powasa Ramadan jhughân ètantowaghi bâktona, ta' ètantowaghi kennengnga. Apowasa è ka'dimma'a bisaos panjhennengngan ka'dinto sah. Zakat fitrah sataon sakalèyan ka'dinto ètantowaghi bâktona, ta' ètantowaghi kennengnga. Bâdâ ibadah ka'dinto ètantowaghi tempatta, kèng ta' ètantowaghi bâktona. Ponapa? Umroh. Bilâ'â bhâi kita sè penting sempat bân mampu alaksana'aghi umroh, ka'dinto bisa alaksana'aghi, karna ibadah umroh ka'dinto ghun coma ètantowaghi tempatta, ta' ètantowaghi bâktona. Tempona lan-jhâlânan ka Arè' Lancor, mayu kana' mon aumroh pong-pong bâdâ neng Arè' Lancor, pas atowaf panjhennengngan neng monumen, ta' sah. Aponapa? Karna bânnè tempatta. Ka'dinto ibadah umroh. Bâdâ sè ètantowaghi tempat bân bâktona. Ponapa? Haji. Haji ka'dinto ètantowaghi bâktona tangghâl 9, 10, 11, 12 kaangghuy sè noro' nafar awal, sareng tangghâl 13 sè noro' nafar tsani. È lowar ka'dinto ta' sah. Bân tempatta jhughân ètantowaghi neng Masy'aril Haram, è lowar ka'dinto ta' sah. È Madinah jhughân ta' sah. È Thaif jhughân ta' sah. Ponapa? Karna haji ka'dinto ètantowaghi bâktona bân ètantowaghi kennengnga. Nah, ibadah sè ètantowaghi ka'dinto ta' sakabbhiyânna orèng bisa alaksana'aghi. Solat, misalla, ta' sakabbhiyânna orèng, sanajjhân orèng Islam, bisa alaksana'aghi. Aponapa? Karna ibadah sè ètantowaghi. Ta' sakabbhiyânna orèng bisa asolat. Padahal solat ka'dinto inti dhâri kaodi'ân kita bân dhâri inti dhâri ibadah kita. Ka'dinto. Dhâddhi, manabi kita èparèngè bisa alaksana'aghi ibadah, kita parappa'na ngaollè nè'mat afiyah sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' ponapa? Sabbhâr ngadhebbhi ujiyân. Nalèkana kita èparèngè ta' andi' pèssè, sabbhâr abâ'. Nalèkana kita kabhendherrân ollè rejhekkè bhâko paju larang, abâ' sabbhâr. Ma' bisa sabbhâr, ma' bânnè senneng, Karna ujian nèka bâdâ ujian sè nyaman, bâdâ ujian sè ta' nyaman. Manossa ka'dinto bânnya'an lulus nalèkana èuji bân Allah kalabân ujian sè ta' nyaman. Apa-napa? Sadar jhâ' ka'dinto parappa'na èuji. Ghâ-tatangghâ bânnya' sè maènga' dinah, pasabbhâr, arèya ujian. Sabar, sabar, ini ujian, ini ujian. Kan bâdâ neng YouTube, ini ujian, ini ujian. Bânnya' sè maènga', mangkana sabbhâr. Ana' sakè' abâ' sabbhâr, parappa'na èuji bân Allah. Tapè nalèkana èuji kalabân ujian sè nyaman, bânnya' sè ta' sabbhâr. Karna napa? Abâ' ta' sadar jhâ' parappa'na èuji sareng Allah. Ghâ-tatangghâ bânnya' ta' maènga', la-bhâlâ bânnya' ta' maènga' jhâ' parappa'na èuji sareng Allah. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Yu, sampèyan mon ollè arisan senneng napa enten? Senneng. Sadar napa enten jhâ' ghânèka ujian dâri Allah? Ta' sadar. Èsangka nikmat. Abâ' terpilih bâdâ, nyo'on sapora manabi bâdâ Pa' Kalèbun. Èpèlè dhâddhi kalèbun abâ' mennang, misal. Ta' sadar jhâ' ka'dinto ujian. Apa-napa? Adâ' sè maènga'. Dinah pon, "Yâ, pasabbhâr makè bâ'na dhâddhi kalèbun, pasabbhâr arèya ujian dâri Allah." Ta' kèra. Palèng sè bâdâ, "Salamet, Pa' Bun, yâ, jhâ' kaloppaè engko' adukung bâ'na." Karna ponapa? Ta' sadar jhâ' ka'dinto parappa'na èuji kalabân ujian sè nyaman. Dhâddhi ujian nèka bâdâ ujian sè nyaman, bâdâ ujian sè ta' nyaman. Bâdâ è dâlem Al-Qur'an ka'dinto, "Engko'," dhâbuna Allah, "ngoji bâ'na kalabân ujian sè bhâghus bân ujian sè ta' bhâghus." Ujian sè ta' bhâghus ka'dinto bânnya' sè lulus, apa napa? Sadar parappa'na èuji sareng Allah, tapè manabi ujian sè bhâghus ka'dinto bânnya' sè ta' sadar. Jhâ' ka'dinto aropa'aghi ujian sehingga bânnya' sè ta' lulus. Sè nomer empa' ponapa? Sikap ikhlas. Ikhlas kita ka'dinto aropa'aghi ujian dâri Allah. Ikhlas ka'dinto bâdâ tello' tingkadhân. Sè partama, kita nèka ikhlas karna Allah, tapè andi' kepentingan kaangghuy kepentingan dhunnya. Abâ' maca sholawat nariyah, misalla terro tekka'a hajhât. Andi' hajhât, misalla terro ngennengnga koloman. Malè sè bingkal dâteng èkaollè engko' maca sholawat nariyah. Ka'dinto ikhlas karna kepentingan dhunnya. Abâ' bhâkal nora ujian ana' maso'a tentara embu' apasa. Èmaca'aghi Yasin malè ana' bisa lulus ujian tentara. Ikhlas jhughân, tapè ikhlas kaangghuy kepentingan dhunnya. Bhâghus, bhâghus. Saè ka'dinto. Ètèmbhâng ta' maca Yasin sakalè, ètèmbhâng ta' ibadah sakalè. Ka'dinto tingkadhân sè nomer tello'. Bâdâ tingkadhân sè nomer duwâ', abâ' ibadah kèng terro ollèya ghânjhârân tako' ka sèksana Allah. Arapa ma' abhâjâng, Cong? Bâ, engko' mon ta' abhâjâng ta' maso' sowarghâ jâ' ma' can. Èghing-talghing ko' bân malaèkat. Nèka nyamana ikhlas sè nomer duwâ'. Abâ' ibadah kèng terro ngaollèya sowarghâ, tako' dâ' ka sèksana Allah. Sè palèng tèngghi napa? Abâ' ngalakonè ibadah kalabân ta' ngarep napa'a bhâi. Ghun ngarep ridhona Allah. Ta' tako' ka naraka, ta' terro ka sowarghâna Allah. Sè èarep ghun karo ridhona Allah, ka'dinto sè palèng berrâ'. Kita sanajjân ta' bisa maso' neng tingkadhân sè partama, sè pentèng bâdâ neng tingkadhân sè nomer duwâ' bân sè nomer tello' bhâi la pendhânan, ètèmbhâng ta' ibadah sama sakalè. Ka'dinto sè nomer empa'. Dhâddhi, kaènga'è, tako' bâdâ ujian, sè partama ka'dinto kakencengngan kaangghuy nyarè èlmo, sè nomer duwâ' kakencengngan kaangghuy ibadah, sè nomer tello' bisana abâ' sabbhâr, bân sè nomer empa' ka'dinto sikap ikhlas, sè nomer lèma' ka'dinto nè'mat sè palèng molja bân èarep sareng kaom-kaom nabi sabellunna, nè'mat dhâddhi ommat Muhammad. Nalèkana kita ka'dinto èdhâddhiyâghi sareng Allah ommat Muhammad, ètakdirraghi sareng Allah dhâddhi ommat Muhammad, ka'dinto nè'mat sè cè' rajâna. Ta' sakabbhiyânna orèng bisa dhâddhi ommat Muhammad sanajjân lahir salastarèna sèdhâna Kanjeng Nabi. Orèng-orèng sè lahir samarèna Kanjeng Nabi ta' sakabbhiyânna dhâddhi ommat Muhammad, ta' sakabbhiyânna èakonè dhâddhi ommat Muhammad. Padâna bân sahabat. Ta' sakabbhiyânna orèng sè samasa sareng Kanjeng Nabi ka'dinto dhâddhi sahabatta Rasulullah, ta' pastè. Bâdâ mala sè dhâddhi mosona Kanjeng Nabi. Mala ka'dinto salama jhâdhi', bhisan, tatangghâ ka'dinto justru dhâddhi mosona Kanjeng Nabi. Pasèra? Abu Lahab. Beliau, Abu Lahab ka'dinto majhâdhi'na Kanjeng Nabi karena satarètan sareng abana beliau, Sayyidina Abdullah. Ghi' atatangghâ, romana ka'dinto semma'. Ghi' èkabhisan karna Siti Zainab ka'dinto mantona Abu Lahab, pottrana Kanjeng Nabi. Nah, ka'dinto bânnè sahabat. Ta' sakabbhiyânna orèng sè samasa sareng Kanjeng Nabi pas dhâddhi sahabat. Bânnya' orèng-orèng ka'dinto sè samasa sareng Kanjeng Nabi ta' maso' kategori sahabat. Pasèra sè maso' kategori sahabat? Orèng sè samasa sareng Kanjeng Nabi, pernah apangghi bân pernah tor-catoran sareng Kanjeng Nabi, bân iman dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto sahabat. Sanajjân samasa iman bân Kanjeng Nabi, tapè ta' pernah apangghi sareng Kanjeng Nabi, ka'dinto ta' maso' sahabatta Kanjeng Nabi. Pasèra? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ka'dinto iman dâ' ka Kanjeng Nabi, odi' samasa sareng Kanjeng Nabi, tapè karna ta' pernah apangghi sareng Kanjeng Nabi, ta' tamaso' sahabatta Kanjeng Nabi. Saka'dinto jhughân kita, ommatta Kanjeng Nabi ka'dinto sè anyama ommat Kanjeng Nabi sè iman dâ' ka beliau, bân cinta dâ' ka beliau, bân odi' salastarèna masana Kanjeng Nabi. Ka'dinto ommatta Kanjeng Nabi. Nah, kita ka'dinto malar moghâ tamaso' orèng sè èakonè mènangka ommatta Kanjeng Nabi, sè cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, sehingga ghu'-agghu' kita ka'dinto èsambut sareng beliau, areng-sareng beliau acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong rombongan sareng beliau, kalabân ngèbâ panji-panji Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin, amin, Allahumma amin. Mèlana patot èsokkorèn kita ka'dinto nè'mat afiyana cè' rajâna. Salaèn bisa nambâi èlmo, abâ' bisa ibadah. Karna silaturahmi kadhiyâ mangkèn ka'dinto sala sèttong ibadah, kèng ibadah sè ta' ètantowaghi. Ibadah sè ta' ètantowaghi ka'dinto bisa èlaksana'aghi pasèra bisaos. Contona sedekah. Panjhennengngan rabu dâ' ka'dinto ngèbâ sango, misal, apa jiyâ, Yu? Apa ya' jiyâ ghellâ' engko' ollèna kaonjhângan, ya' belus, rè. Arasana engko' arapa ya kèng cè' terrona. Èberri' bi' sampèyan, ya mara korjhâ nya'-bânnya', sedekah ka'dinto ibadah. Pasèra'a bhâi bisa alaksana'aghi karna sedekah ibadahna ta' ètantowaghi. Sè nomer tello' neng ka'dinto panjhennengngan andi' sikap sabbhâr, sabbhâr ngadhebbhi ujiyânna Allah. Ajunan para panjhennengngan sadhâjâ toju' alèngghi ka'dinto kan tantona lesso. Abâ' sabbhâr, ah, ghun karo lesso arè, arè parappa'na èuji bi' Allah. Apa engko' bisa anteng noro' kagiatan rèya, apa polè, apa pas molè engko' marè, ta? Parappa'na èuji engko' bi' Allah, dina engko' sabbhâr bhâi. Nè'mat afiyat sè nomer bârâmpa, sè nomer tello'. Panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto ikhlas ponapa bhunten? Ikhlas ka'dinto nè'mat afiyat sè nomer empa'. Ta' ngarep ponapa panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto, ghun coma ngarep ridhona Allah bân mè' pola ghu'-agghu' ngaollè syafa'atta Rasulullah lèbât sholawat sè èmaos. Ikhlas panjhennengngan. Dan kaulâ pernah mator, ikhlas ka'dinto bânnè pas ta' endâ' ponapa sakalè. Parappa'na hadir, pas èangka'èn kacang bân panitia, "Enjâ', Lè', ta' osa, Lè', engko' ikhlas hadir dâ' enna'." Bânnè ikhlas, ghendheng jiyâ nyaman. Ghendheng. Dhâddhi, ka'dinto nè'mat sè nomer empa' ampon èkaollè neng malem mangkèn. Nè'mat sè nomer lèma', rasa cinta kita dâ' ka Kanjeng Nabi, èbuktèyaghi kalabân ponapa? Kalabân kencengnga kita maos sholawat dâ' ka beliau. Dhâddhi, kita patot asokkor. Sholawat sarta salam, bâh, arè ghi' pendahuluan, bârâmpa mennit la arè kèna. Sholawat sarta salam malar moghâ kaator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè tantona kita sadhâjâna ngarep dâ' ka syafa'at beliau ghu'-agghu' neng yaumal qiyamah. Malar moghâ kita bân na' poto sarta katoronan kita, bângaseppo bân bângaseppo kita sadhâjâna, tamaso'a sè èkacintaè sareng beliau, sehingga ghu'-agghu' bisa acabis dâ' ka beliau kalabân dhâddhi ommat kabanggaan beliau. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu sè samè molja, ri'-bâri'en ka'dinto bâdâ kadhâddhiyân cokop viral bân mangennes dâ' ka atè. Bâdâ ustad madrasah diniyah èdinda 25 juta. Ka'dinto viral kan, ghi? Viral. Sanajjân pas di-budina toron 12,5 juta. Ponapa ma' dhâddhi peristiwa sè mangennes dâ' ka atè? Karna ternyata bânnya' orèng seppo ka'dinto sè matoro' ana'na kaangghuy èdidik, tapè ta' pasra penno dâ' ka ghuru sè adidi'a. Padahal saongghuna kawâjibhân kaangghuy adidik ana' ka'dinto bânnè kawâjibhânna kèyaè, bânnè kawâjibhânna ustad, Bânnè kawâjibhânna ghuru, kawâjibhânna sèra? Kawâjibhânna kita mènangka orèng seppo. Kita ka'dinto bânnè ghun coma bisa andi' ana', tapè jhughân nalèkana bân Pangèran ètètèpèn ana', tètèbhân ka'dinto jhughân tamaso' tètèbhân kaangghuy atanggung jawab è dhâlem hal pendidikanna. È dhâlem hal pendidikan dâ' ka ana' bâdâ tello' sè kodhu èdidi'aghi dâ' ka ana' kita. Sè partama, pakowat imanna, sè nomer duwâ', patèngghi èlmona, sè nomer empa', pabhâghus tatakramana. Ka'dinto kawâjibhân kita mènangka orèng seppo. Sè partama, pakowat imanna. Imanna ana' ka'dinto osa jâgâ. Sokkor manabi potra-pottrèna panjhennengngan ka'dinto bisa èkèbâ nalèkana bâdâ kagiyadhân-kagiyadhân sè saè. Bâdâ pangajiyân èkèbâ, bâdâ solawadhân èkèbâ, mayu na' noro' na'. È dissa' bâdâ kagiyadhân solawadhân. Mè' pola ka'dinto bisa dhâddhi kabiyasaan-kabiyasaan sè ka'dinto bisa dhâddhi ponapa nyamana. Bisa èkèbâ sampè' seppo ana' ka'dinto bisa biyasa kaangghuy maos solawat. Lèbât ponapa polè? Lèbât pangajhi dâ' ka langghâr. Pasakola ka madrasah diniyah. Jhâ' sampè' ana' ka'dinto bân kita ghun coma èpasra'aghi sè pentèng marè asakola. Kor la asakola SD, kor la asakola MI, pas ètorot bân kita ta' èpantau. Ka'dinto nyamana orèng seppo sè korang bertanggung jawab. Bâdâ tello' tipena orèng seppo nalèkana andi' ana'. Sè partama, tipena dârâ. Dârâ ka'dinto manabi sè binè' atellor pas ngèrèmè, sè lakè' ka'dinto noghuwi. Sè lakè' pagghun noghuwi, kukurru, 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 kukurru. Ater-poter èyèddhin dârâ binè' sè ngèrèmè. Ka'dinto padâ bân orèng seppo, andi' ana', èpatoro' ka sakola'an, èpatoro' ka pondhuk, èpatoro' ka langghâr, ka'dinto ta' èocol paju. Molaè dâri sakola'an ka'dinto ètanya'aghi, "Bâ'na ajhâr apa ghellâ', Na'?" "Ajhâr ngèjhâ, Bu, ajhâr ngajhi Al-Qur'an." Dâ' remma èjhâ bân ana'na, bân pottrana. "Ma' ta' padâ bi' engko' lambâ', yâ, Na', carana ngèjhâ, mon engko' lambâ' ma' cè' roweddhâ. Ghi' ajhâr huruf hijaiyana ma' satèya ma' cè' ghâmpangnga." Tanya'aghi pottrana ka'dinto. Pottra kita ka'dinto dhâddhi tanggung jawabbhâ pondhuk, tanggung jawabbhâ langghâr, dhâddhi tanggung jawabbhâ madrasah diniyah salama ghi' bâdâ è sakola'an. Nalèkana palèman dâ' ka roma ka'dinto bânnè tanggung jawabbhâ kèyaè, bânnè tanggung jawabbhâ ustad ampon. Tanggung jawabbhâ kita mènangka orèng seppo. Sè nomer duwâ' ponapa? Pakennal ana' ka'dinto dâ' ka Pangèranna. Molaè dâri ghi' kana'. Mangkana mon neng TK, Raudhatul Athfal terutama, ana' ka'dinto kan segghut èparèngè pangajhârân, "Man khalaqasy syamsa," pasèra sè adhâddhiyâghi arè? "Allahul ladzi khalaqasy syamsa," Allah Ta'ala sè adhâddhiyâghi arè. Ka'dinto kaangghuy makennal ana' dâ' ka Pangèranna. Ta' nemmo ka'dinto mon bânnè neng lembaga-lembaga pendidikan Islam sè pas bisa makennal ana' ka Pangèranna molaè dâri ghi' kana'. Dhâddhi, proses pertama kaangghuy menanamkan keimanan, pakennal ghâllu ka Pangèranna. Saamponna kennal dâ' Pangèranna, tanamkan rasa pengabdian dâ' ka Pangèranna. Pasadar jhâ' ka'dinto aropa'aghi kabulâ. Kabulâna Allah sè bhuto dâ' ka Allah. Manabi Allah ta' bhuto dâ' ka kita. Kita abhâjângnga ta' abhâjâng Allah pagghun Pangèran. Kèng kita ka'dinto sè bhuto dâ' ka Allah. Mon kita ta' ibadah dâ' ka Allah, kita bânnè kabulâna Allah. Allah ghun coma aparènga rahmat, aparènga maghfirah, aparènga ridho, ghun coma dâ' kabulâna Allah. Pasèra kabulâna Allah? Orèng sè aromasa abâ' ka'dinto bhuto kaangghuy ngabdi, bhuto kaangghuy ibadah dâ' ka Allah. Èbuktèyaghi kalabân ponapa? Èbuktèyaghi kalabân alaksana'aghi nè'mat afiyat sè lèma' ghellâ' kassa'. Dhâddhi, tanamkan rasa kennal dâ' ka Pangèran, tanamkan rasa jhâ' abâ' ka'dinto bhuto dâ' ka Pangèran karna abâ' aropa'aghi kabulâna Allah. Ètèmbhâng èajhâri nyanyi napa kassa'? Balonku ada lima, pagghun koro èajhâri. Meletus balon hijau. Ètèmbhâng ghun koro èajhâri nga' ghânèka lebih baik rukun Islam ada lima, kan nyaman. Yang pertama, syahadat. Yang dua, ya terserah lah, pokoknya gini. Ètèmbhâng è akhèr, "Topi saya bundar, bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya." Terrèng malarat mangkèn nyarè topi sè bundar. Napa nyamana? Èngghi sè bundarna. Akhèrra na'-kana' ta' endâ' polana mon bânnè topi bundar, bukan topi saya. Bâlik obâ bhâi. Allah Tuhan saya, Tuhan saya Allah. Kalau bukan Allah, bukan Tuhan saya. Kan nyaman nga' ghânèka. Mangkana molaè ghi' kana', embu' ka'dinto nalèkana matèdung pottrana, kan èèrèngè kalabân nyanyian-nyanyian. La ilaha illallah. Ponapa? Ma'lè ana' ka'dinto kennal dâ' ka Pangèranna. Ètèmbhâng nyanyi, "Ake kuli hoya hoben, didar ungke hotahe, kese ka humayo ya raye, pyar kese hotahe, du, du, du." Ghulâ nèka sowara nyaman, yu, kèng san la dâpa' ka kopèngnga sampèyan pas ta' nyaman, berarti kan kopèngnga sampèyan sè rosak kan, ghi? Èngghi. Bâdâ polè nyanyian sè anu, "Bahut pyar kehte tumko sanam." Sè anyanyi ta' tao ka artèna, apa polè sè ngèdingngaghi? Kan lebbi bhâghus sè nyanyiin nga' ghânèka, "La ilaha." Waktu punya sholawat kan nga' ghellâ' nyaman meresap sè ènyanyiyaghi kelompok Hadra Al-Mukhlisin ghi. Al-Mukhlisin pimpinan Ustadz Abdul Majid. Wah, hebat, hebat. Nyanyiin ghânèka pon sholawat pon. La ilaha illallah. Afdhalul dzikri la ilaha illallah. Ètèmbhâng nyanyiin lagu India. Dil laga liya. Napa rowa terros nèko ta' apal la. Ghânèka. Dhâddhi didik ana' ka'dinto kaangghuy kennal ka Pangèranna, pantau ibadana. Kènga'è. Orèng seppo ka'dinto andi' tanggung jawab kaangghuy nyoro ana'na solat. Bâdâ sèttong hadis sè ko'-nako'en. Hadis ka'dinto sohih. Nako'en ongghu hadis ka'dinto. "Man lam ya'mur ahlahu bis sholati faqad khanallaha wa rasulah." Naudzubillah. Orèng seppo sè ta' nyoro dâ' ka kaluwargana, dâ' ka binèna, dâ' ka ana'na, dâ' kaangghuy alaksana'aghi solat, faqad khanallaha wa rasulah, maka orèng jârèya khianat dâ' ka Allah bân utusanna Allah. Naudzubillah. Manabi ampon ècap dhâddhi pengkhianat dâ' ka Allah bân khianat dâ' ka Kanjeng Nabi, dâ' remma sè ollè syafaat? Dâ' remma sè ollè ridho bân maghfirah Allah jhâ' abâ' la èangghep khianat? Mangkana ma'lè mangkèn, molaè mangkèn pong-pong ghi' bâdâ omor. Ma'lè kita ta' ècap khianat dâ' ka Allah, ta' ècap khianat dâ' ka Kanjeng Nabi. Soro ana'na, soro rajina, ènga'è lakèna kaangghuy alaksana'aghi solat. Sèttong orèng binè' bhâkal ngèrèdhâ empa' orèng lakè' dâ' ka naraka. Empa' orèng lakè' bhâkal ngèrèdhâ sèttong orèng binè' dâ' ka naraka. Anapa? Karna ta' èjâgâ soladdhâ, ta' èjâgâ aoraddhâ. Sèra empa' orèng binè' sè bhâkal ngèrèdhâ sèttong orèng lakè' dâ' ka naraka? Sè partama binè. Sampèyan cinta ka lakèna, yu? Ongghuwân. Cintamu teguh, seteguh tiang listrik, yu. Cintamu dalam sedalam Sungai Gengsian. Pas ngoca' ka sè lakè', "Ghuh, Ka', engko' mon ngabâs sampèyan, Ka', ghulâ mon ngabâs sampèyan, padâ bân ngabâs dâmar." Kèng ngoca' lem atèna, "Iyâ, dâmar talpè', wah." Sè macellengngan ka èlong ghârâ-ghârâ koko sè celleng. Èbâles bân sè lakè', "Iyâ, Lè', kupersembahkan bunga untukmu." Ngoca' lem atèna, "Bunga co'-manco'an." Nèka, mon lakar la sampèyan nèka cinta dâ' lakèna, pasalamet lakèna sampèyan dâri naraka. Lèbât cara ponapa? Paènga' lakèna kaangghuy alaksana'aghi solat, sampèyan jhughân alaksana'aghi solat, bân jâgâ aoraddhâ. Sè nomer duwâ', orèng binè' bhâkal ngèrèdhâ sèttong orèng lakè' dâ' ka naraka sèra? Tarètan binè', sabellunna alakè. Mon sampèyan lakar la cinta dâ' ka tarètanna, jâgâ soladdhâ sampèyan, jâgâ aoraddhâ, paènga' tarètan lakèna sampèyan kaangghuy alaksana'aghi solat. Nèka nyamana cinta. Sèra polè orèng binè' sè bhâkal ngèrèng dâ' ka naraka? Embu' saamponna sèdhâna eppa'. Embu' ka'dinto, sanajjân la cinta dâ' ka ana', tapè ana' ta' èjâgâ solatta, abâ'na ta' ajâgâ dâ' ka solat, abâ'na ta' ajâgâ dâ' aurat, padâ bân ngèrèt ana' lakè'en ka naraka. Sè nomer empa' pasèra? Ana' binè'. Ana' binè' mon lakar la sampèyan cinta dâ' ka pottrana, dâ' ka pottrèna, jâgâ solatta, jâgâ auratta, sampèyan jhughân alaksana'aghi dâ' ka solatta. Dhâddhi, sèttong orèng lakè' nèka bhâkal èyèrèt empa' orèng binè'. Sè partama binè, sè nomer duwâ' tarètan binè, sè nomer tello' embu', sampon tadâ'na eppa', sè nomer empa' ana' binè' sabellunna alakè. Tè-ngatè, mangkana tanggung jawab nèka berrâ'. Bânnè ghun coma kita pas senneng polana èparèngè ana'. Mon rèng lakè' nèka kadhâng mon sè binè' lahir, ta' mèlo napa, karna sè bherri' ucapan salamet sè binè'. "Salamet, Yu, yâ, bân bisa rembi' normal." Sè lakè' ta' èoca'aghi salamet, padahal ta' kèra lahir mon tadâ' sè lakè'. Bhender, Yu? Yu, sampèyan nèka kamma sakè' antarana orèng rembi' bi' orèng asonnat, Yu? Sakè'an rèng rembi' napa rèng asonnat, Yu? Ongghuwân. Jherrâ sampèyan rembi', Yu? Enten. Bârâs rèng dinna'. Ka', sakè'an rèng rembi' napa rèng asonnat, Ka'? Jherrâ sampèyan asonnat, ghi? Ghi, bagus. Mon rèng lakè' dâ' iyâ bilâ ngoca' sakè', jherrâ. Rèng binè' ngoca' sakè', ghi ta' jherrâ. Buktèna andi' ana' ta' kèra empa'. Encan sakè'. Nèka, dhâddhi sè partama nèka, pakowat imanna ana'. Sè nomer duwâ', patèngghi èlmona, nèka tanggung jawabba kita. Pasakola pottrana sampèyan. Pabiyasa kaangghuy nyarè èlmo, mon bâdâ pangajiân, oddhâk, mangkat, Na', wa' dissa' bâdâ pangajiân. Mangkat ka sakola'an bân, Na', sarè èlmona Pangèran. Patèngghi èlmona. Ghun coma nga' nèka. Bânnya' orèng ta' sadar jhâ' saongghuna kita nèka bânnè ghun coma ngaollè èlmona. Sè wajib èsarè bân kita bânnè ghun karo èlmona, tapè barokana jhughân. Bânnya' orèng ka'dinto ghun karo ollè èlmona, tapè ta' ollè barokana. Akhèrra napa? Èlmona ta' amanfaat. Bâh, sè korupsi ka sè bânnè orèng dheng-ghendheng, yu. Orèng ter-pènter kabbhi. Tapè anapa ma' ghi' korupsi? Èlmona, kapènterranna ta' ngèbâ manfaat dâ' ka abâ'na. Mangkana du'a sè partama èso'on sareng Kanjeng Nabi, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'." Dan kaulâ berlindung dâ' ka ajunan Tuhan, ya Allah, dâri èlmo sè ta' manfaat. Karna napa? Èlmona sia-sia. Mon ghun karo sia-sia, ghi' pendhânan. Mon ngèbâ calaka' ka'dinto sè palang. Sala èlmona la ta' amanfaat, la ta' kennèng ghuna'aghi, ghi' èlmona ngèbâ abâ' dhâddhi orèng sè calaka', calaka' neng dhunnya maso' penjara, pas ghu-lagghu ghi' èghing-talghing neng narakana Allah. Naudzubillah. Mangkana ka'dinto sè èpènta sareng Kanjeng Nabi, sè èso'on partama kali, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'." Buru marè ka'dinto, "wa qalbin la yakhsha'," bân atè sè ta' khoso'. Marè ka'dinto, "wa du'ain la yusma'," bân du'a sè ta' èparengngaghi. Sè èpènta partama, èlmo sè ta' manfaat, sè èpakon jhâgâ sareng Kanjeng Nabi. Sè èkatako'è sareng Kanjeng Nabi ka'dinto èlmo sè ta' manfaat. Nah, kadhi ponapa ma'lè ana' kita ka'dinto nè èlmona manfaat? Dhâbuna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Mekkah. Si. Wah, gaya kana'. Pas sè èpadâpa' dhâbuna Sayyid Alawi Al-Maliki Mekkah. Mon nga' ghulâ nè kan Mekkah, sen. Mon nèka lakar la asli Mekkah. Ghulâ nèka ca'-oca' ri'-bâri' senneng Az-Zubair kitab iki. Anyama kiyaè nèka ghun karo bâktona èpanggil MC. Ceramah agama nyang ghellâ' sa, yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Ghazi Mujtaba bersama Adela. Marè ghânèka bânnè kiyaè pon ghulâ pon. Tèngghu dhâggi' terrèng pas areng-bhâreng bân sè laèn. Ghun karo bâktona èpanggil malolo, la mon nga' Sayyid Muhammad nèka, beliau ka'dinto bânnè ghun coma kiyaè, tapè kiyaèna kiyaè, karna beliau dzurriyyah Rasulullah sè berhak kaangghuy nyandhang gelar Sayyid. Dâri Mekkah, sa, Mekkah Al-Mukarramah. Mon ghulâ kan dâri Mekkah, sen. Mekkah kèya kèng bâdâ sen è budi. Napa dhâbuna Sayyid Muhammad? "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Mon ghun coma terro èlmona malolo, ajhâr cokop. Ta' osa aghuru mon mangkèn, è YouTube bânnya', è Google bânnya'. Sampèyan terro onèng èlmona napa mon neng YouTube? Jhâ' èlmo kaangghuy bâdâ mobil ta' bisa mundur, bâdâ neng YouTube carana kaangghuy nanganè. Ketik, "Menangani mobil R3 tidak bisa mundur." La kalowar ghânèka pon tutorial la bânnya'. Dhâddhi, mon ghun karo terro ngaollè èlmona makè ta' asakola bisa, sè pentèng ajhâr. Tapè sè nomer duwâ', wa barakatuhu bil khidmah. Barokana èlmo èkaollè kalabân ngabdi. Nèka sè malarat. Èlmo bisa barokah lamon èèrèngè kalabân ngabdi. Ngabdi è dhâremma jhâ' abâ' kadhâng peggel ka ghuru. Mon bânnè abâ' sè peggel, kadhâng rèng towana sè peggel ka ghuru. Sènga', peggel nèka petteng. Èlmo tèra', petteng bân tèra' ta' kèra tatemmo. Papènterrè pottrana sampèyan, lamon sampèyan arasanan ghuruna, ta' kèra barokah èlmona. Mangkana jhâ' sampè' sampèyan nèka, terutama tra-pottrana, paènga' ka tra-pottrana, sènga', Cong. Nga' apa'a bhâi ghuruna, bâ'na jhâ' sampè' peggel bân ka ghuruna. Karna mon bâ'na peggel ka ghuruna, èlmo sè èajhârraghi bâkto jiyâ ta' kèra maso' barokana ka bâ'na. Mon pas sampèyan peggel ka ghuruna pottrana sampèyan, ana' pon ajhâr amotola'ah. Tapè karna orèng seppona peggel ta' nyambhung, ten, barokana ana', barokana èlmo sè èajhârraghi ka ana'. Èlmona èkaollè, tapè barokana belum tanto èkaollè. Na'udzubillah. Sè nomer tello' ponapa? Wa naf'uhu biridha syaikh. Manfa'at èlmo bhâkal èkaollè kalabân ridhona ghuru. Orèng mondhuk nèka tadâ' carètana mantan santri. Kènga'è sè alumni Pondok Pesantren Al-Mahfudhiyah. Orèng sè pernah ngajhi neng langghâr kanto neng tana nèka otabâ neng pondok pesantren laènna. Sampèyan tadâ' carètana mantan santri adâ'. Sè bâdâ santrè ghun kalowa la bâdâ è romana. Sè nyamana alumni nèka ikatan kasantrèyan dâ' ka ghuru pagghun bâdâ. Ghun coma abâ' anyama alumni, polana abâ' la santrè sè la bâdâ è lowar. Mon ikatan kasantrèyan pagghun bân ghuru nè ta' kèra pegghâ'. Sèngghâ du'aan ghuru pagghun aghili salama sampèyan ghi' ngako dhâddhi santrèna. Ghuru nèka pagghun adu'a nga' ghellâ' kassa Fatihah. Èdu'aaghi rèng-orèng sè pernah ngajhi neng nèka. Lah, mon sampèyan pon la aromasa alumni, la aromasa bânnè santrè polè, ta' kèra nyambhung bân du'aan ghuru. Nèka kadhâng sè kita ka'dinto napa nyamana ghi ngènthèngngaghi. Engko' la alumni, bâdâ kagiatan ponapa ta' osa nyombhâng, karna la abâ' la alumni. Aromasa èlmona èkaollè, barokana èkaollè. Padahal ghânèka mungkin ghun coma èlmona sè èkaollè, barokah bân pakamanfaatan èlmona belum tanto èkaollè. Sènga' jhâ' sampè' peggel sampèyan dâ' ka ghuruna pottrana sampèyan. Mangkana bâdâ polè sè viral ghi' bârin. Santrèna Kè Muhammad, kèng ghulâ ta' onèng Kè Muhammad kamma. Gara-gara èrampas HP-na neng pondhuk, pas orèng seppona maviral neng media sosial. Ya' tang ana' la èrampas HP-na, ma' bâdâ kèyaè ta' kellar mellè HP sèngghâ arampas HP-na santrèna. Kèngaè. Mon la nga' ghânèka rèng towa, ta' kèra nyambhung du'aan ghuruna, ridhona ghuru ta' kèra nyambhung, bilâ lamon ridhona ghuru tadâ' neng pottrana, ta' kèra manfaat èlmona, na'udzubillah. Dhâddhi tadâ' carètana alumni nèka pas dhâddhi mantan santri sobung. Alumni nèka pagghun santrè ghun coma abâ'na la bâdâ è lowar. Bilâ liburan. Liburan nèka karo libur kegiatan pondhuk. Mon kewajiban pondhuk pagghun bâdâ, kewajiban sholat berjamaah bâdâ pagghun. Karna abâ' ampon la bâdâ è lowar, karna molè liburan pondhuk, sèra sè wajib ngawasè rèng seppona. Jhâ' torot ana' ka'dinto polana liburan è pondhuk pas èlombâr padâ bân ajâm èleppas dâri korongnga. Jhâ' lombâr. Nèka tanggung jawab orèng seppo. Sè nomer tello' nèka kan ridho Syekh, dhâbuna Sayyid Muhammad. Mon sampèyan mamondhuk masakola ana', bânnè ghun karo ngadhep ka sakola'an bâktona èdaftarraghi, nalèkana èpaambu jhughân ngadhep ka ghuruna. "Ustad, ana' bhâdhân kaulâ èenjhâmma èpanerrossaghi dâ' ka jenjang pendidikan sè lebbi tèngghi, bânnè ècabuddhâ, bânnè èpaambuwâ." Èenjhâmma, Karna èpanerrossaghina ka jenjang pendidikan sè lebbi tèngghi. Misal asakola neng madrasah ka'anto, èpamondhughâ ka Tabata, èpamondhughâ ka Bettèt, èpamondhughâ ka Banyuanyar. Amit dâ' ka kèyaèna. "Kèyaè, ana' bhâdhân kaulâ èenjhemma, èpamondhughâ. Ka'dinto pagghun santrèna ajunan, karna tadâ' istilana mantan santri. Pagghun èpangabdiyâ dâ' ka ajunan. Ghun coma karna èpanerrossaghina lembaga pendidikan sè laèn." Amit, "Nyo'on sapora, Kèyaè, manabi ana' bhâdhân kaulâ salama ajhâlânin pendidikan neng ka'dinto bânnya' cangkolangnga. Nyo'ona ridhona, nyo'ona du'ana ajunan kaangghuy ghâmpangnga ana' bhâdhân kaulâ è dâlem ajhâlânnaghi jenjang pendidikan sè lebbi tèngghi." Èdu'aaghi bân kèyaèna. Du'aan kèyaè dâ' ka santrèna padâ bân du'aan Nabi dâ' ka ommaddhâ. Du'aan orèng seppo dâ' ka ana' padâ bân du'aan Nabi dâ' ka ommaddhâ. Bân orèng seppo ka'dinto tamaso' sala sèttongnga ghuru. Karna ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aba'uka tsalats," orèng seppona bâ'na rè bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, "Man waladaka," orèng sè ngalahèrraghi bâ'na. Sè nomer duwâ', "Man zawwajaka," orèng sè makabin bâ'na. Sè nomer tello', "Man allamaka," orèng sè ngajhârin bâ'na. Dhâddhi ghuru ka'dinto tamaso' orèng seppo. Dhâbuna Kanjeng Nabi, du'aan orèng seppo dâ' ka ana' padâ bân du'aan Nabi dâ' ka ommaddhâ, sehingga du'aan ghuru dâ' ka morèd padâ bân du'aan Nabi dâ' ka ommaddhâ. Nèka nomer sèttong, orèng seppo sè padâ bân dârâ. Tanggung jawabbhâ pagghun cekka'. Sè nomer duwâ' padâ bân poyu, ghemmek. Dâ' remma mon ghemmek? Ghemmek nèka mon sè binè' atellor, sè ngerremè orèng sè ghemmek lakè'en. Arèya padâ bân orèng sè ghun karo tao andi' ana', èpatoro' ka pondhuk, èpatoro' ka sakola'an, pas sè tanggung jawab kaangghuy mapènter sakola'anna bân pondhuk ka orèng seppona ta' ro'-noro'. Sè pentèng la aromasa èpasakola, aromasa cokop la. Èpamaso' ka madrasah aromasa cokop. Èsabâ' è langghâr aromasa cokop, abâ' aromasa andi' tanggung jawab, la dhâddhi tanggung jawabbhâ kèyaè, la dhâddhi tanggung jawabbhâ ustad, dhâddhi tanggung jawabbhâ ghuru. Nèka model ghemmek nyamana. Bâdâ neng kanto ghi. Bânnya' ghi. Bânnya'. Kabbhi. Kabbhi. Para ghemmek sè samè molja. Jhâ' dhâddhi orèng seppo ghemmek ghi. Ta' cokop manabi ghun karo èpatoro' è sakola'an ka'dinto. Tanggung jawabbhâ sakola'an, tanggung jawabbhâ pondhuk, tanggung jawabbhâ langghâr, tanggung jawabbhâ madrasah, selama ana' kita bâdâ è madrasah, bâdâ è sakola'an, bâdâ è pondhuk, bân bâdâ è langghâr. Marè ghânèka molaè ka roma tanggung jawabbhâ orèng seppo. Cermet ko' ondi. Sè nomer tello' sè model ètèk. Napa? Orèng seppo sè ghun tao andi' ana', ana'na la ta' èpasakola'a. Ibâdâna la ta' èjâgâ. La ta' èpakalangghârâ. Makè la ghun karo trèk-trèghân ka bârâ' ka tèmor. Adâ' ètorot, obun takerrènga' rèng-ghârângan, ètorot nèka orèng seppo model ètèk nyamana. Sè bhâghus sènga' napa? Sènga' dârâ ghellâ'. Iyâ, mon ta' bisa ènga' dârâ, palèng jhâ' la nga' ghemmek la. Kor jhâ' sampè' ènga' ètèk. Ètèk nèka kan ghun karo tao atellor, ta' pernah ngerrem, èten. Ghun tao andi' ana', la ta' pernah ngajhârin ana', nèka ètèk nyamana. Kamma bâdâ carètana ètèk ngerrem, è. Jhâ' ètèk ta' tanggung jawab, sè pentèng marè atellor. Bilâ èrremma èsabâ' ka ajâm. Nyaman la ghun tao atellor, nè. Nyaman ghun tao andi' ana', sè ngajhârin bâ orèng laèn. Iyâ, mon polana ètèk nèka bâdâ bhâghussa kèya ta' pas jhubâ' kabbhi, yu. Karna ètèk nèka binatang makhlukka Allah sè palèng sabbhâr. Ma' bisa, karna ètèk nèka bâdâ remma bhâi pagghun ajâwâb, "Baik, baik, baik, baik." Èkennèng tèmpak, "Baik, baik, baik, baik." Èlèmpèt motor, "Baik, baik, baik, baik." Èbelliyâ ghi' sempat ngoca', "Baik, baik, baik, baik." Hèwan sè palèng asokkor nèka ètèk. Dâ' remma bhâi pagghun ngoca', "Baik, baik, baik." Èlèmpèt sepèda, la sokona tong-ghettongan salajâ ghi', "Baik, baik, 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 baik." Atowat, atowat, "Baik, baik, baik." Dhâddhi sampèyan nèka mon terro dhâddhiyâ orèng sè sabbhâr, nèro ètèk, wah. La dâ' remma bhâi pagghun, "Alhamdulillah, alhamdulillah, baik, baik, baik." Karna kita nèka kan ta' onèng napa kasokanna Allah. Ta' onèng napa, kadhâng kita èberri' ujian sè berrâ' bân Allah, tapè Allah andi' tojjhuwân laèn. Ghulâ andi' carèta. Acarèta nèka. Kèng carèta ghulâ nèka bânnè padâ jhâman dahulu kala, enten. Ghulâ andi' kanca neng pondhuk è Nurul Jadid Paiton. Nyamana Ustadz Khofi, ngajhâr nèka ghuru. Ustadz Khofi ka'dinto andi' orèng seppo ajhuwâlân tapai. Tapai Bondowoso dâri Beringin. Nah, karna dhimèn ghi' adâ' HP, è sèttong bâkto orèng seppona Ustadz Khofi, Ustadz Hafi, karna biyasa la, karna mon orèng dâri Beringin nèka mon ajhuwâlâ tapai ka Besoke, nèka berangkat rombongan. Biyasana sampè' tello arè dâggi' neng Besoke. Bâdâ sè ngènep neng terminal, bâdâ sè nyebbhâr ka pasar, tello arè dâggi' abâli polè. Nah, è sèttong bâkto, orèng seppona Ustadz Khofi nèka mangkaddhâ ka Pasar Beringin kaangghuy abhâreng bân rombonganna entar ka Besoke. Osa lèbât neng Ghâlâdhâk Perrèng. Pas teppa' ka perrèng sè mopok, teppo. Dhâddhi pas tablusok, labu, tapèya ghâgghâr ka songay. Aserro orèng seppona Ustadz Khofi nèka. Rogi, aromasa rogi, gara-gara sèngko' labu, ya' tang tapai bânnya' sè rosak. Dhâddhi ghi' osa mèlè tapai sè ghus-bhâghus. Abâ'na la loka kabbhi. Sementara kancana sè adântos neng Pasar Beringin, nèka nyangka pon orèng seppona Ustadz Khofi nèka ta' juwâlâ prèi. Palèng prèi ya ètè'-dântè' ta' ghellem dâteng, ta' tao jâ' kancana parappa'na labu. Akhèrra napa? Rombongan nèka mangkat. Sementara orèng seppona Ustadz Khofi nèka ghi' sibuk mèlè tapèya. Gara-gara engko' labu ya engko' rogi, sella engko' ghi' loka. Dhâbuna orèng seppona Ustadz Khofi. Dâpa' dâ' ka beliau ghi' mangkat, dâpa' ka Pasar Beringin, èdina'aghi bân rombonganna. Aserro polè gara-gara engko' labu, ya engko' èdina'aghi rombongan, osa nyarè kendaraan laèn sè bânnè laghânan, ongkossa lebbi larang. Ternyata napa? Dâpa' ka rak-karak, mon sampèyan onèng ka rak-karak, nèka kan tikungan sè bânnya'. Ternyata bâdâ kecelakaan. Bânnya' orèng anu, kendaraan macet, ètengghu ternyata rombongan rèng juwâl tapai sè mangkat kaadâ', ka sampon la ghâgghâr ka jhurâng. Asokkor pas rèng seppona Ustadz Hafi. "Alhamdulillah, engko' èparèngè labu neng Ghâlâdhâk. Mon ko' ta' labu neng Ghâlâdhâk, engko' ya' labu è dinna', ya." Dhâddhi kita nèka kadhâng dâ' ka peristiwa-peristiwa sè ta' nyaman nèka bânnya'an aserrona. Padahal mungkin Allah ngaghungè rencana sè kita ta' onèng. "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun," dhâbuna Al-Qur'an è dâlem surat Al-Baqarah. Bisa dhâddhi bâ'na rèya ta' senneng dâ' sèttong kabâdâ'ân, padahal jârèya palèng bhâghus mènorot Allah kaangghuy bâ'na. Bisa dhâddhi bâ'na rèya mengidam-idamkan terro dâ' ka sèttong kabâdâ'ân sè mènorot bâ'na nyaman, tapè mènorot Allah arèya ta' nyaman, ta' bhâghus kaangghuy bâ'na. Allah sè lebbi onèng, bâ'na rèya ta' tao apa, dhâbuna Allah. Mangkana ètèk nèka kan asokkor malolo baik-baik, èparèngè ta' nyaman ya baik-baik, èparèngè nyaman, èberri' pakan ya baik-baik. Nèka ètèknya. Nah, nèka sè kodhu èkaènga'è bân kita. Sè nomer duwâ' napa, oh, sè nomer tello' napa kawâjibhân orèng seppo? Ghellâ' kawâjibhân kaangghuy makowat iman, sè nomer duwâ' kaangghuy matèngghi èlmona, sè nomer tello' bhâghus tatakramana. Sè abhidhâ'aghi manossa bân makhluk Allah sè laèn nèka tatakrama. Mon bân èlmo kita kala ka Iblis. Iblis nèka makhluk Allah sè palèng pènter. Iyâ pènter, tèngghi èlmona, tamaso' èlmo nget-nengngeddhâ ya Iblis la. Mon bâdâ orèng sè lebburan sè èlmo nget-nengngeddhâ tèngghi ya la, ya jiyâ la. Iblis nèka sennengnga nyoba orèng. Dhâddhi mon bâdâ orèng sennengnga aghudhâ, ya la jiyâ la. Padâ la. Nah, tatakrama ka'dinto ta' èkaandi' sareng makhluk sè laèn, tamaso' malaèkat. Karna ponapa? Malaèkat ka'dinto la kan la èsetir bân Allah. Dhâddhi makhluk sè dâ' iyâ. Dhâddhi padâ bân robot malaèkat nèka. Mon bâdâ misal malaèkat nèka sè tokang nyatet amal bhâghus, ya ghun karo la nyatet amal bhâghus malolo. Nyatet amal jhubâ', ya ghun karo nyatet amal jhubâ' malolo. Bâdâ malaèkat nèka sè ghun karo mabâli du'a, ngaminin bân mabâli du'a. Ya, sekitar kita. Misal kita adu'a, "Ya Allah, mandhâr orèng rowa usahana parèng lancar," misal. Nèka malaèkat nèka adu'a, "Amin, bâ'en polè." Tugas la karna nga' ghânèka pon bâdâ orèng adu'a, "Amin, bâ'en polè. Amin, bâ'en polè." Mangkana kita nèka èlarang adu'a jhubâ' dâ' ka orèng laèn, karna bhâkal èdu'a èaminnaghina bân malaèkat sè sèttong nèka, èpabâlighi la dâ' ka kita. Mandhâr tabbhârânna orèng rowa, "Amin, bâ'en polè." Karna la karna nèka pon settella malaèkat nèka. Sobung tatakrama mon malaèkat. Sè bâdâ sèra manossa sè andi' tatakrama. Mon bâdâ manossa ta' andi' tatakrama, berarti parappa'na kehilangan sèttong ciri kemanusiaannya. Mangkana malè kita ka'dinto pagghun sekken kalabân ciri kamanusiaan kita, pabhâghus tatakrama kita, pabhâghus jhughân tatakramana na' poto bân katoronan kita. Lèbât ponapa? Pangajhi. Baik, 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 baik. Aduh, arèya lè-ollè, sabbhân lè-ollè apa la neng narè kono? Du kalè ghulâ neng kanto. Sabbhân ollè napa, sabbhân? Bânnè sè sabbhân. Oh, anu. Noro'. Pangajiân noro'. Apaan sabbhân? Noro', ro'-noro'. Tanoro'. Èpatoro' ghi. Mesti sabbhân. Setiap baik, baik, gitu. Baik lah. Assalamualaikum. Apa lagi buru lah. Tatakrama. Sènga' lho, tatakrama nèka osa jâgâ. Bân kita wajib, tatakrama nèka ta' ghun cokop manabi ghun èbâlâi malolo. Bâ'ân, Cong, manabi bâdâ rèng towa jhâ' nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Tapè kita wajib nyontowè. Ta' bisa mon tatakrama nèka ghun koro èbâlâi malolo, mon ta' ècontoè, ta' bisa. Mangkana malè ana' kita nèka bhâghus tatakramana, orèng seppo osa bhâghus kèya tatakramana. Lakè ka binè, pabhâghus tatakramana. Binè ka lakè, pabhâghus. Sopajâ napa? Ètèro bân ana'na. Sènga', Pa', sampèyan ka rajina pabhâghus. Sampèyan polè, yu. Jhâ' dhâng-kadhâng matèmor nèka kadhâng sè la nyala, Pa'. Matèmor nèka kadhâng. Ghighir malolo ta' temmo anu. Mon kadhung ro-nyoro, kadhâng sè ghi' ta' marè sè soro dâ'-adâ', ghi' nyoro polè mon matèmor nèka. Baik, baik, baik. Wuh, kasta ko' ngoca' ka'jiyâ kana' palang marèna. Ya Allah, pas ollè baik-baik. Marè mon adu'a, Allahumma baik, Allahumma baik. Wuh, ruwet rèng dinna' rè. Sènga' pabhâghus tatakramana ka lakèna, yu. Dâ' remma orèng lakè' bân orèng binè'. Orèng lakè' nèka jhâ' lè-nyalèyan dhâ'ârân sè èghâbây binèna. Karna mon nèka ècalè, tersinggung matèmor nèka, yu. Anu, Pa'. Iyâ, matèmor rèya jhâ' dhing-bhândhingngaghi lakèna bân lakèna orèng laèn. Sènga', polana lakèna orèng laèn kellar mellè rèya, pas èdhing-bhândhingngaghi bân kita, nèka mabârâ' nèka ta' tarèma, ten. Iyâ, marè jhâ' ngoca'an baik malolo kana', ambu ghâllu. Serius, rè. Duh, la. Iyâ, matèmor jhâ' nyalèyan dhâ'ârânna mabârâ', dhâ'ârân sè èbâdhi mabârâ'. Mabârâ' jhâ' nyalèyan dhâ'ârân sè èbâdhi matèmor. Misalla, rajina sampèyan aghâbây kopi. Kabhendherrân ta' andi' ghulâ pas ngoca' sè binè', "Ka', kopina ta' nyaman, Ka', arapa?" "Ta' andi' ghulâ." "Ta' arapa, Lè', sè pentèng bâdâ bâ'ân, iyâ dhin ko' pagghun èghârsa manis bi' engko'. Karna manissa bâ'ân lebbi manis ètèmbhâng ghulâ." Sempal hatiku. Baik, baik. Toronna ko' lamon dâ' iyâ rè, apa dinna' rè? Baik, baik, baik. Para baik sè samè molja. Bubar marè la. Nah, jhâ' nyalèyan dhâ'ârân. Papaè'èn, Lè', kopi mon bâdâ bâ'ân, iyâ dhin ko' pagghun èghârsa manis karna mèsemma bâ'ân lebbi manis ètèmbhâng ghulâ. Langsung kaleppek-kaleppek. Baik, baik, baik. Sè binè' aghâbâyâ acar, ta' andi' cokka mèsa. "Ka', acar jiyâ." "Arapa, Lè'?" "Ta' andi' cokka, ghellâ' kaloppaè ta' mellè." "Ta' arapa, Lè', makè tadâ' cokkana. Sè pentèng bâdâ bâ'ân, iyâ dhin ko', karna bâuna bâ'ân lebbi cèlo' ètèmbhâng cokka." Cemmet ko'. Baik malolo. Lesso. Sènga' tatakrama jâgâ, lho. Baik. Tèmbhâng ngoca' baik kadâ', dhinèng ko' sè ngoca' baik. Nah, nèka kawâjibhân orèng seppo. Karna orèng seppo nèka ta' mampu adidik ana' sè tello' nèka, adidik kaangghuy dhâddhi, napa nyamana, kaangghuy nèngkattaghi kaimanan, makowat kaimanan, nèngkattaghi èlmo, bân mabhâghus tatakrama. Èpatoro' dâ' ka kèyaè. Èpatoro' dâ' ka ustad, èpatoro' dâ' ka langghâr, èsabâ' ka madrasah. Mon polana tanggung jawab, tanggung jawab orèng seppo, bânnè tanggung jawab sakola'an. Karna kita ta' mampu, èpatoro' ka kèyaè. Kèyaè rè mèlo ta' nyaman, mangkana Kè Kowi ta' ghellem lempo molaè lambâ'. Jhâ' ghun karo èpatoro'è malolo. Temmona ambu. Ta' èamèttaghi, dâmma sè anu rowa, supater rowa. Adâ' ambu, dâmma, alakè. Ta' èamèttaghi, ta' bâdâ remma. Ghun karo bâktona nyabâ' malolo, "Kèyaè, abdhina matoro' ana' bâdân kaulâ. Didi'aghi, Kèyaè. Manabi meller, tobi', Kèyaè, ta' napa. Kèng marè nobi', jhâ' buru bi' ghulâ tobi'aghi, Kèyaè, sampèyan, Kèyaè." Baik, baik, baik. Lesso kok rèng dinna', apa la sè kabhântal arè. Nah, dhâddhi karena kita nèka ta' mampu, buru èpassra'aghi dâ' ka kèyaè. Bân sakalèyan aghi', karena nèka lembaga nèka èpatoro'è ana' kita, maka sè wajib ajâgâ lembaga nèka bânnè kèyaè èstona. Kita orèng seppo, masyarakat sekitar sè wajib ajâgâ pondhuk, sè wajib ajâgâ keberlangsungan madrasah bân sakola'an sarta ghâr-langghâr. Lèbât ponapa? Lèbât sokongan kita. Iyâ, mon ta' mampu nyokong kalabân pèssè sombhângan, lèbât tenaga. Mon ta' mampu lèbât tenaga, lèbât pèkkèran. Ta' mampu lèbât pèkkèran, lèbât du'a. Ta' mampu sakabbhiyânna jhâ' la-nyala. Sè la abâlâ ta' abhânto, ta' nyombhâng, la-nyala bâdâna. Arasanan, arowa la ghun korong ngèrèng malolo. Sakejjhâ' imtihanan, sakejjhâ' drum band. Sakejjhâ' rèya, sakejjhâ' rèya, sombhângan dâ' marèna. Sè la ta' baik polè la. Duh la, ruwet 9.30 la. Baik, para rabu sè sami molja, baik kita akhiri karena ka'dinto ampon lem, malar moghâ ponapa sè èkaollè kita ka'dinto dhâddhiyâ èlmo sè baik, sè adhâddhiyâghi kita dhâddhi makhluk Allah sè baik, bân kita abâli dâ' ka Allah è dhâlem kabâdâ'ân baik, sehingga ghu'-agghu' è ajunanna Allah kita narèma hal-hal yang baik, bân kita èridhoi sareng Allah kaangghuy bâdâ è kennengngan yang baik. Ruwet, rè. Para rabu sè sami molja, para mustami'in mustami'at, nyo'on sapora manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa nyampornaaghi pamator. Sakalèyan aghi' malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ èlmo yang baik. Bân kita ka'dinto malolo bâdâ è dhâlem kabâdâ'ân yang baik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.